Мин бэйэлээх суон сурахпын сонордоһон, халыҥ ааппын иридэһэн, кэргэн кэпсэтэр кэскиллээх санаалаах киһи көстөн тиийэн кэллэ дии. Сарсын сарсыарда сүктэн бараары олорон, ааспыт олохпун анаарбатахпына астыныа суох курдукпун. Сүрэҕим бааһын арыйбатахпына табыллыа суохпун. Кылгас кэмҥэ көстөн ааспыт хаарыаннаахай доҕорбун ахта санаатахпына, ама ким амныалый, ама ким буруйдуой? Буолбуту мэлдьэспэккин, оҥоһуллубуту көннөрбөккүн, ааспыты сууйбаккын. Ороспуой бастыҥын Манчаары Баһылайы сүрэҕэр өссө да кистиир эбит дуу диэххит. Күүһүнэн илдьибит киһини кэрэһэлиир эбит диэххит. Сүөргүлээмэҥ дуу, бар дьонум, ол мин олоҕум оҥоһуута бэйэҕит ону билэ сылдьаҕыт, ырыҥалыы ырыта барбаккыт. Дьахтар барахсан эр киһи күлүгэр баһыйтаран этээхтиир диэмэҥ, атаахтаппытын астынан айахтатар диэмэҥ. Манчаарым барахсан санаатын күүһүгэр, дьолго, көҥүлгэ ыксалыгар ыал буолар, буруо таһаарар, туолбатах ыратыгар сүгүрүйүөм үйэм тухары, баарым тухары, тыыннааҕым тухары. Ол эрэн мин даҕаны Оҕо төрөтөр, ийэ буолар аналлаах эбиппиттэн ама хомойуом дуо? Кэргэним диэхтээх үтүө киһим билээхтиир буоллаҕа, мин умнубат түүлбүн, мин умнубат дьолбун. Ону ол диэбэккэ тэҥнии санаан, дьүөрэлии көрөн, Аналым диэн ымсыыран, доҕорум буолсу диэн дураһыйан кэллэҕэ буолуо, буллаҕа буолуо. Баалаабатын дуу миигин, үтүө санаатыгар эрэ итэҕэйэрбин, тэҥнии көрбүтүгэр эрэ махтанарбын. Сүрэхпин атыҥҥа биэрбитим, өйбүн сүүйтэрбитим, куппун туттарбытым. Манчаары Баһылай умаппыта дууһабар саһарҕаны, иҥэрбитэ имэҥи, үйэлэргэ сүппэт өйдөбүлү. Кини уорбут дьахтара дэнэн, атаҕастаммыт курдук санаммакка сылдьабын. Сордоммут курдук суламмакка олоробун. Саһан сыппыт, буор омуһахпыт, сандаарыйбыт ураһа курдуга, кистэнэн олорбут хараҥарҕахпыт, килиэ халаа дьиэҕэ тэҥнээҕэ. Күнүһүн түүнүн кэпсэппит сэһэммит киэҥ кэскиллээҕэ, ыраас ыралааҕа, кэлэр кэмнэргэ эрэллээҕэ. Дьол диэн баар буоллаҕына, ол күннэргэ өйдөөтүм ини. Таптал диэн баар буоллаҕына, ол түүннэргэ биллим ини. Доҕорум барахсан хара киинэ хааннааҕыттан кыраммыт дьылҕалаах буоллаҕа. Эрэйи-сору эҥэринэн тэлэр оҥоһуута тартаҕа. Хараҥа күн тирээн кэлбитэ, хотойукам тутуллубута, күүстээх кыната сарбыллыбыта. Оо, мин эрэйдээх тугу туруулаһан, тугу кыайан хотон. Баһылайым барахсаны былаҕайтан быыһыам баарай. Хараҥа хаайыы бытыгыттан былдьаан ылыам баарай. Оо, онно хомой хомойдум да этэ. Биир санаа сиппэтэҕиттэн, биир ыра туолбатаҕыттан Манчаары удьуорун салгыыр, кини аатын ааттатар оҕо кута биллибэтэҕиттэн. Мин үҥүүбүн сүктүүбүн Айыыһыт хотун аахайбатаҕыттан. Онно да сытан истиэ турдаҕа күөх Кэтириис эргэ барбытын. Ыал ийэтэ буолар быата тарпытын, хомойботун дуу, хотойука моҕото. Бу орто дойдуга уол оҕону аҕалар күммэр кини аатын биэриэҕим, кини туһунан саныаҕым. Таһынааҕы дьиэҕэ утуйбакка сытар оҕолорум аҕалара биллин дуу бу бүччүм санаабын Ааспыт олоҕум оспот бааһын Кэлэр олохпун киниэхэ салайабын, кэлэр дьолбун киниэхэ.